Lingkar lingkur, lingkar lingkur hadapan TV. Napa anak handak tahu di Nabi Muhammad? Nang tahunya Naruto. Yang bisa 1000 bayangan, jurus 1000 bayangan, Naruto tuh. Itu aja nang tahu anak nih. Kada tahu napa-napa. Lawan Nabi Muhammad kada tahu. Ini kewajiban kita sebagai kuitan memperkenalkan sedini mungkin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi karrama bani Adama wastafa minhumul ulama, wakhtara minhumuz zuhhada wal hukama wal kurama, wa faddala minhumul arifina billahi was sifati wal asma, wa adzaqahum ladzatal mahabbati wa atla'ahum haqiqatal asya'i minal ardi was sama. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammad, imamir rusuli wal anbiya, wa ala alihi wa ashabihi sadatil awliya, wa ala tabi'ina wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil jaza. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, ampun maaf, ulun kada manyambatakan ngaran-ngaran pian barataan, namun kada mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian-pian semuanya. Para tuan-tuan guru yang berhadir dalam kesempatan acara malam hari ini, hadirin hadirat yang ulun muliakan, mudah-mudahan kehadiran kita menjadi penyebab Allah ridha lawan kita, menjadi penyebab Rasulullah himung lawan kita. Amin ya rabbal alamin. Syukur alhamdulillah, malam hari ini kita sabarataan dibari Allah nikmat kawa bakumpulan, wabil khusus nikmat berkumpul kita dengan keluarga besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebuah nikmat yang kada kawa ditukar dengan apapun. Malam hari ini, masya Allah, yang dikatakan oleh Habib Farid tadi, ya ini nih sebujurnya kada cucuk pang bapandir sini. Cuman ngaran dipaksa Habib, ayo ai. Ya tuan rumah kan jadi raja nih. Pian ke sini, inggih, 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 inggih aja gin. Inggih. Jadi minta rela ulun, bukan berarti napa-napa, cuman sekedar dipaksa aja lah, kaya itu dah bahasanya dah. Inggih, dipaksa aja bapandir, mun kada dipaksa dah mau jua nah, nang bungol nih bapandir. Inggih, minta rela ulun nah. Alhamdulillah, ketika kita berkumpul dengan keluarga ahlul baitnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di sini kita bisa membuktikan cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ahibbu ahla baiti li hubbi." Cintailah keluargaku karena mencintai aku. Kita mengaku cinta kepada Nabi Muhammad, maka tentunya kita wajib mencintai kulawarganya Nabi Muhammad, keluarganya Nabi Muhammad. Kada pacang bujur cinta kita kepada Nabi Muhammad tanpa kita mencintai anak cucunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang masya Allah, dan kita sudah menyaksikan di mana-mana para habaib, para syaraif, ini merupakan doa datuknya yang jauh-jauh hari dulu sudah mendoakan agar cucunya menjadi orang-orang yang hebat. Ketika Sayyiduna Ali ibn Abi Thalib dinikahkan oleh baginda Nabi dengan Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengucapkan tiga doa. Jama'allahu syamlakuma, wa baraka alaikuma, wa akhraja minkumal katsirat thayyib. Doa yang ketiga ini kita bisa melihat dengan mata kepala kita. Wa akhraja minkuma al-kathirat tayyib. Semoga Allah mengeluarkan dari kalian berdua keturunan al-kathir, yang banyak, at-tayyib, lagi suci. Dan ini kita melihat di depan mata kita. Kebanyakan orang-orang soleh, kebanyakan orang-orang wali diborong oleh keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan itu kada mustahil, karena datuk-datuk beliau adalah pimpinannya orang soleh, bahkan pimpinannya para nabi dan rasul. Maka kada mustahil anak cucunya mudah mendapatkan hal demikian. Nah, maka tatkala kita baparak lawan bubuhan habaib, kita baparak lawan bubuhan anak cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita jaga adab, kita jaga hati, jangan sampai mahual, jangan sampai, apalagi sampai memusuhi kepada beliau. Ampun maaf, yang kadang-kadang amunnya normal ya oke-oke lah. Habibnya normal, ya oke lah, kada memusuhi. Coba mun dapatnya nang jazab. Ini macam-macam pamuntungan. Bah jah camuh Habib ngintu. Pamuntungan dijaga lagu kau nang camuh jadinya. Gara-gara nyambati sidin camuh. Kada kawa. Ngerti Bib camuh Bib? Ngerti ya? Ya, camuh tu nyanyuk Bib. Apa bahasa Indonesianya tu nyanyuk tu? Kacau. Iya, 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 iya. Ini pang Bib orang Banjar nih kaya ini nih pang. Bahanu bujur bahasa Indonesia, bahanu tasilahu. Harap dimaklumi lah kaya itu. Apalagi nih ibu kota handak bapindah ke Kalimantan kan, jadi mungkin bahasanya campur-campur kena kita nih kan. Gue sudah lawas mahadang lo gitu kan. Bahasanya nyanyok jua nang ini nih. Coba kita jaga pamuntungan kita. Ya Allah, ya Rabb. Apalagi ampun maaf, nih bukan sok tahu, bukan sok tahu. Kita banyak melihat dari keluarga Bahasyim yang dipilih oleh Allah jadi jazab. Banyak. Kalau di arah Barito sana, di tempatnya kami sana, di arah Barito, Kabupaten Barito Selatan, masuk Mangkatip, ada Habib Salim Mangkatip. Wih, masya Allah, jazabnya luar biasa. Gawian sidin tu pasti maulah urang manyambati. Mun urang hati kada barasih, pasti manyambati. Ya, gawian sidin bisa batanai Jamil Purun ka tangah pasar. Bila ari pasar Kalanis tu sidin tulak, no. Eh, jar sidin. Minta duit. Minta duit. Ini pandangan orang awam bagus kada? Kada bagus. Tapi sidin kada merasa. Orang jazab ni akal manusianya ditarik Allah, yang ada akal Rabbani. Nang malihat haja lagi jaga hati. Maka kasyafnya luar biasa pian. Bakahandak ni nah dalam hati mambari sidin duit 100 ribu. Pas sidin di pasar, dikawai sidin badahulu. Sini, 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 sidin. Duitku mana 100 ribu? Kawai Habib Salim badahulu. Ini orangnya jazabnya luar biasa. Masya Allah, luar biasa lah. Aneh, aneh banar kaya itu nah. Amun kita hati kada barasih, asli nyambati. Habib nang apa kaya itu jar. Nah, itu lalu akhirnya katulahan kaina. Makanya kita jaga hati ja, apalagi ampun maaf nang tadapat yang jazab-jazab seperti itu. Nah, hadirin sekalian, kita mencintai Nabi Muhammad bisa melewati kita tampakkan ketika kita mencintai keluarganya Nabi, itu berarti kita mencintai datuknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan di dalam hadis mauquf, hadis yang disandarkan kepada para sahabat dari Sayyiduna Abdullah ibn Umar yang kemudian meriwayatkan dari Sayyiduna Abu Bakar Siddiq, beliau mengatakan, "Urqubu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fi ahli baitih." Peliharalah kemuliaan, kehormatan Nabi Muhammad pada keluarganya beliau. Peliharalah kemuliaan Nabi Muhammad, kehormatan Nabi Muhammad pada keluarganya beliau. Ketika kita memuliakan keluarga Nabi, berarti kita menjaga kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, berarti sebaliknya, amun kita mencaci maki, kita mahualani, berarti kita kada menjaga kemuliaan, kada menjaga kehormatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal iyadzu billahi min dzalik. Dalam hadis yang lain, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, "Addibu auladakum ala salasi khisal." Ajarkanlah anak-anak kalian tiga perkara. Ini perintah Nabi kepada umatnya sekalian. Ajarkan tiga perkara kepada anak. Ini bagian daripada kewajiban kita sebagai kuitan. Jangan tahu maulah ha. Maulah tuh nyaman ha. Ini mamalihara ngini nang ngalih nih, apa, mendidik. Nah, termasuk bagian kewajiban orang tua kepada anaknya mengajarkan tiga perkara, kata Nabi. Hubbi nabiyyikum. Pertama, ajarkan kepada anak-anak kalian mencintai kepada Nabi Muhammad. Kaya apa mencintai Nabi Muhammad? Ya tentunya mulai lagi halus tuh kita perkenalkan. Nak, ni ajaran Nabi Muhammad. Nak, sembahyang, ni nang menyuruh sembahyang Nabi Muhammad. Nak, hadir majelis, ni mandangari ilmunya Nabi Muhammad. Kita nang tuha ni am mairit kakanak to. Kada nang tuha mapa. Ni nang tuhanya jua nang baranai, kaya apa anak handak paham lawan Nabi Muhammad, nang tuhanya haja kada tahu di Nabi Muhammad. Lingkar lingkur, lingkar lingkur hadapan TV. Napa anak handak tahu di Nabi Muhammad? Nang tahunya Naruto yang bisa 1000 bayangan, jurus 1000 bayangan Naruto to. Itu aja nang tahu anak nih, kada tahu napa-napa. Lawan Nabi Muhammad kada tahu. Ni kewajiban kita sebagai kuitan memperkenalkan sedini mungkin, sedini mungkin kepada anak-anak kita supaya mengenal Nabi Muhammad. Makanya kita kagum kan dengan kisah anak-anaknya Al-Habib Mundir bin Fuad Al-Musawa. Anak-anaknya Al-Habib Mundir bin Fuad Al-Musawa itu yang ditonton setiap hari cuma film-film yang ada mengisahkan tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang menjadi tontonan anak-anaknya Al-Habib Mundir. Jadi ketika aku cek, kata Habib Mundir, apa yang ditonton anak-anakku nang betiga ni di dalam kamar? Ternyata mereka menyaksikan film Perang Badar, bagaimana Rasulullah berjuang, filmnya Sayyidina Umar. Itu yang ditonton di dalam kamar. Mulai lagi halus nang ditonton kisah-kisah Nabi Muhammad. Ini anak-anaknya Al-Habib Mundir. Maka wajar kemudian kita melihat halus-halus anak Habib Mundir luar biasa kenal dengan ajaran, kenal dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu anak beliau yang bernama Muhammad. Kada mau masuk ke majelis. Waktu abahnya menyelenggarakan majelis Rasulullah malam Selasa, Jalsatul Isnin di Masjid Al Munawwar di Pancoran sana. Padahal beliau anak pimpinan majelis, kada mau masuk ke majelis. Kenapa? Karena kopiah tertinggal. Itu Said Muhammad kada mau masuk, kopiah tertinggal. Nangis di tengah-tengah ribuan jamaah. Ada nang mamaraki, "Sayyid, kenapa ndak masuk dekat sama abinya?" "Sayyid ndak mau masuk, Sayyid malu." "Kenapa malu?" "Sayyid ndak pakai peci." Nangis, kada bakupiah, nangis. Ayo bayangkan pian. Nah, kita pang ngunyur ha kada bakupiah masuk ke majelis lah. Kada tahu disupan. Nah, ini loh, masya Allah lah, luar biasa. Kalau kita melihat cerita Sayyid Muhammad bin Mundir ini, kita bulikakan ke kisah abahnya bahari jua. Habib Mundirnya pun gara-gara kopiah kada purun masuk ke kubah. Pernah beliau suatu hari ziarah ke makam Luar Batang. Saat handak ziarah, kada kawa masuk sidin, kada kawa masuk, kada purun masuk karena sidin kada bakopiah. Kada bakopiah, menjaga adab, aku kada hakun bahadap wan urang wali mun aku kada bakopiah. Hanya masalah kopiah, pian. Ini luar biasa. Anak beliau pun seperti itu. Mulai lagi halus dasar luar biasa adab-adabnya, mengenal dengan ilmu Nabi Muhammad, mengenal dengan kehidupan Nabi Muhammad. Bahkan ketika aku cek, kata Habib Mundir, apa mainan anak-anakku di dalam kamar? Ternyata ada pedang-pedangan. Ketika mereka saling apa, begegayaan, bahasa kita sini, begagayaannya kisah Nabi Muhammad. Wah, Nabi Muhammad melawan Abu Jahal. Wah, itu perang-perangnya kayak itu kisahnya. Itu bagayaannya anak Habib Mundir. Nah, anak-anak kita bagayaannya apa? Barbie, Frozen, Naruto, jurus 1000 bayangan tadi. Itu-itu aja anak kita. Wajar anak kita mirip Naruto. Ya memang. Apa kayak apa lagi? Jauh-jauh tuangannya kada sama. Ah, ya Allah, ya Rabb. Ini tugas kita barataan. Pertama, mengenalkan hubbi nabiyyikum. Ajarkan cinta kepada anak kalian, mencintai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulai lagi halus. Kalau sudah mulai lagi halus diperkenalkan, nak, ini pakaian yang disenangi oleh Nabi Muhammad. Ini nak, Nabi Muhammad kada senang kalau kalian membuka aurat. Nabi Muhammad senangnya seperti ini, seperti ini. Ini kewajiban kita jadi kuitan. Dangarlah talinga nang bisi anak. Nah, jangan sampai anak tu buntet haja barataan. Apalagi bisi anak bibini lah, kaluyuran, kalayapan ke situ kamari. Babatangah malamanan, jam 2 masih di tangah timbuk. Anak bibini napa habar? Jaka lalaki ni aibnya kada tapi ganal. Bibini ngintu ceh, tahu maka tahu pian. Muhudah bengkak-bengkak lagi. Kada mau bahalus inya. Mau lah bahalus, saban hari bahalu, bahalus. Kada mau, baganal-baganal inya. Nah, itu aibnya ganal. Makanya, Bu, Pak, di antara sunnah yang disebutkan oleh Nabi untuk bersegera dikerjakan, mangawinakan anak bibinian. Sunat dicapati. Apalagi nah handak ni orangnya soleh. Apalagi nah handak ni habib, jangan balalambat, lakasi kawinakan, ranai. Ini banyak palili. Tuan guru karena handak dilakasi, jangan banyak bacot. Langsung aja. Lakasi unjuk, ranai. Sudah guru ai, lakasi dah. Apalagi nak itu tampulo. Daripada nang badatang nang kada karuan tampuh. Nang datang nah, nang kada tahu mencari lawang nah. Jarunjung, jarunjung kaya itu datang. Ngintu nang badatang anak saurang bah. Kada rigi maunjuk. Nah, ini tugas kita pertama, hubbi nabiyikum, ajarkan kepada anak-anak kita. Yang kedua kata Nabi, wa hubbi ahli baiti. Ajarkan cinta kepada ahlul bait. Anak-anak kita diperkenalkan, nak ni habib, nak ni kiai, nak ni tuan guru. Oke, Bib, masya Allah, diperhatikan banar. Jakanya binian maunjuk ini, masya Allah lah. Tapi Habib luar biasa lagi, alahan pada binian. Hancur liur. Masya Allah. Ajarkan lawan anak mencintai ahlul bait. Mulai lagi halus tuh dibawa. Kita bawa ke nang hidup, kita bawa ke nang sudah meninggal dunia. Makanya bagus banar jar ulun, di antara adat istiadat orang-orang Banjar ini, bila ada anak halus lalu jadi buah baziarah. Kita baziarahan yo jar, baziarahan ka padatuan-padatuan kita. Orang-orang di sekitar Banjar bawa anaknya ke Basirih, bawa anaknya ke Kuin, bawa anaknya kena ke Kalampayan, bawa anaknya ke Sekumpul. Ini salah satu tujuannya memperkenalkan. Nah, ini nak ai Habib. Nah, ini nak ai Tuan Guru. Ini kewajiban kuitan memperkenalkan ini. Kita ajarkan pula lawan habaib yang masih ada di dunia nih, yang masih hidup. Kita ajarkanlah anak-anak kita. Nak, bila batamuan Habib, nah ikam bagus, bahadiah awan sidin. Nah, kena bila basalaman unjuki sidin lah. Nah, biar sedikit duitnya kada apa-apa, kita mengajarkan seperti itu. Ini salah satu adat yang sangat bagus. Mulai lagi halus, anak dilajari bila batamuan Habib, batamuan Tuan Guru, bari hadiah. Kita sebagai orang yang diunjuki kakanak halus, kalau kita tolak, bisa, tapi kita dengarkan alasannya. Kalau kita kada menolak, bagus jua. Ada orang nang kaya itu, "Guru, ini anak ulun basalaman." Sakalinya barii 5.000. Kakanak halus, umurnya 7 tahun, 8 tahun, basalaman, "Anak ulun, Guru, basalaman lawan pian." Barii 5.000. "Ah, kada usah, gasan pian aja." "Jangan, Guru," jar abahnya. "Jangan. Ini bagian pendidikan kami. Kami sengaja menyuruh anak kami menyerahkan uang ini supaya ia terbiasa memberikan hadiah kepada habaib dan ulama." Itu tuh, kada gagampangan. Ganal pahalanya pian membari nang kaya itu tuh. Nah, kita ajarkan seperti itulah, tatamu, nah, ini nak Habib, cium tangan sidin, minta doa lawan sidin. Ini salah, wahini melajari. Nah, nak ni Habib nak, bafoto, bafoto dulu, bafoto. Tadahulu bafoto, jar minta doa. Siapa nang salah? Umanya jua nang hungang. Luput kaya itu. Orang badahulu tuh, "Nak, ini Habib, cium tangan sidin, minta doa keberkahan." Hanyar bafoto, kaya itu urang. Nah, ini bafoto, bafoto, bafoto. Bafoto, bodoh, min arkanil wajibil barnamij. Suar, suar. Ini termasuk rukun wajib sebuah acara, bafoto-foto. Termasuk wajib. Kada kawa ai, hadza zaman, hadza zaman, ini zaman. Kada kawa lagi ini, ini wajib dah nang kaya itu, kada kawa kada. Entah bafoto, entah baselfie, wajib. Cuman kita silahkan lah, kada apa-apa. Tapi dahuluakan minta doa, kaya itu. Ini kewajiban kita nih lawan anak-anak kita, kita perkenalkan kepada ahlu baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, Nabi mengatakan, "Wa qiraatil Quran." Ajarkan kepada anak-anak kalian supaya membaca Al-Quran. Baca Quran, belajar. Jangan kada belajar. Munnya kada belajar pian seumuran baca Quran salah. Seumuran baca Quran salah karena kada belajar. Membedakan huruf kada bisa karena kada belajar. Dzalika jazaa'uz zalimin. Coba mun kita kada belajar, jalika jazaa'uz jalimin. Itu jadinya. Nah, kita bujuri, memang yang paling fasih membaca Al-Quran kadada siapa pun kecuali Nabi Muhammad. "Ana afsahu man nataqa bid-dhad," kata Nabi. Aku orang yang paling fasih membaca huruf dhad. Fasih kaya apa pun kita, dha, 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 tetap yang lebih fasih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuman kita nih begamatan mendekati fasih. Bagamatan terus kita membaca Quran. Hari-hari jangan kada membaca Quran. Hari-hari jangan kada membaca Quran. Ulama-ulama kita, masya Allah, baca Qurannya luar biasa. Jar Habib tadi, di tempatnya Sidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, tarawihnya dua juz tiap malam. Mun di wadah kita tuh nyata dah di belakang munjun berataan. Nah, mbah tarawih tahu urusan. Ada nang beduduk. Ada tahan lagi dua juz di tempatnya beliau. Ulama-ulama kita, habaib-habaib kita memang berlomba-lomba seperti itu. Sayyidil Imam Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, sahib kitab Sulamut Taufik wa Qazidah Ya Arhamar Rahimin. Beliau amalannya setiap hari di antaranya membaca zikir la ilaha illallah 25.000, salawatnya 25.000, baca Qurannya berapa? Tahajud 20 juz, duhanya 10 juz, sekali sehari khatam. Itu Sidil Imam Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Kaya itulah amalan sidin. Berlomba-lomba baca Quran. Imam Bukhari kalau di Ramadan sehari sekali tamat. Bila handak buka puasa, indal iftar, di situ beliau menamatakan Quran. Bahkan beliau mengatakan, "Indal khatam da'watun mustajabah." Ketika batamat Al-Quran, di situ terdapat doa mustajab. Makanya doa batamat tu panjangi. Jangan handap-handap. Mun Quran wai citakan wahini handap-handap doanya. Tu nang bagus, nang panjang-panjang, kaya di Pasuruan biasanya, "Ya Karim, ya Karim Allah," ya, dikulilingakan urang baca doanya, kaya baca rawi. Kuliling, mun kada bisa membaca, jangan duduk di muka. Geter awak suruh buhannya baca ngintu. "Ya Karim, ya Karim Allah." Biasa di Pasuruan kan kaya itu, tempatnya Ustadz Taufik bin Abdul Qadir Segaf. Nah, rame di situ saban malam, urang batamat Quran, masya Allah, keliling urang batamat Quran. Dari masjid ini, malam pertama masjid ini, malam kedua masjid anu, gilir begilir terus. Dari zamannya Sayyidil Habib Ja'far bin Syekhan, dilanjutkan oleh Sayyidil Habib Abdul Qadir bin Husain Segaf. Terus sekarang zamannya Ustadz Taufik bin Abdul Qadir Segaf. Terus rame, Pasuruan tuh hidup. Kota santri kan, gelarnya kota santri Pasuruan. Hidup banar saban malam. Bahkan di sana punya adat istiadat maulid tengah malam. Ya lo, bila 12 Rabiul Awal itu maulid di turbahnya Habib Ja'far bin Syaikhana Segaf, dimulai bisa dari jam 2 sampai subuh. Masya Allah, luar biasa maulid di situ. Cobakan wadah kita. Jam 2 mulai bemaulid. Bisa ada nang amuk. Inya lain wadahnya pang wadah kita nih. Bisa ada nang bemamai bungol banget jar, tengah malamanan jar. Inya lain daerahnya pang. Kecuali hakun diulah, kalau basirih mau mamulai ganahan. Habib Fatur kena bisa rapat dulu lawan KKB kan. Kerukunan keluarga besar Bahasyim nih rapat dulu. Kita atur maulid dari jam 2 pas malam 12 Rabiul Awal diselenggarakan. Rapat lah megal pulang. Tahu kah megal? Kepala desa, kepala desa megal bahasa Kalua. Pambakal jadi Martapura. Bahasa di Kalua megal. Rapat lawan pambakal, rapat lawan pemerintah setempat, kaya apa, akur kah? Akur. Nah, bisa tuh bipeh di tes-tes kena tuh. Maulid tengah malam di turbah Datu Pian kan. Masya Allah bisa. Nah, di turbah Habib Hamid bin Abbas Bahasyim. Mulai tengah malam sampai subuh. Insya Allah rame. Insya Allah rame. Pengumuman aja nah, pengumuman. Kita siapa hendak umpat, insya Allah hawanya berbeda pian. Perasaannya tuh berbeda. Beda lawan maulid hari siang. Itu nah. Nyata ai tangah malam guru ai, nya belain hari siang. Ada mahalabiu. Dasar bujur hawanya tu lain, sentuhan-sentuhannya tu lain. Lain, apalagi yang bujur-bujur qasidahnya yang dibacakan memang qasidah-qasidah salaf. Qasidahnya Imam Haddad, qasidahnya Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Qasidah-qasidah yang luar biasa, qasidah yang menyentuh hati, asli lain rasanya pian. Maulid tengah malam. Ya Allah ya Rabb. Ah, apalagi dikisahkan leh. Habis modal. Ada kawa nih anu apa gudang-gudangnya bubuhan pian. Ini nah, nang cucuratannya aja nah ada nih. Ngarannya cucuratan tuh kada banyak, kada paling lah ces ces saya itu kan cucuratannya aja nih ngarannya. Gudang-gudangnya bubuhan pian. Ana Madinatul Ilm jar Rasulullah wa Aliyun babuha. Sayyidina Ali lawangnya. Ini kuncinya lawang ada pada Sayyidina Al Hasan wal Husain dan anak cucunya. Kada bisa masuk mendapatkan ilmu yang luar biasa, kada bisa kecuali melewati anak kuncinya. Siapa anak kuncinya? Anak cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kunci-kunci ilmu nih. Kunci-kunci ilmu. Pian ingin dapatkan futuh, dekat dengan beliau. Pian ingin dapat mendapatkan kemuliaan, dekat dengan beliau. Ini kunci-kuncinya ada di sini. Ada tuan guru jadi mulia karena diangkat oleh keluarga Bahasyim. Ada tuan guru jadi mulia karena diangkat oleh Al-Idrus. Ada keluarga, ada tuan guru jadi mulia karena diangkat oleh Segaf dan lain-lain sebagainya. Karena ada kedekatan dengan mereka sehingga diangkat. Entah dari siapa keberkahan itu didapatkan, yang pasti salah satunya dari anak cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Entah dari marga-marga mana kita kada tahu, yang jelas pasti terkait dengan anak cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, inilah pesan Rasulullah tadi, ajarkan lawan anak-anak kita cinta kepada Nabi, cinta kepada keluarga Nabi, dan ajarkan membaca Al-Quran. Terakhir, Sayyidil Imam Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas, sahib Keramat Empang Bogor. Beliau mengatakan, "Addibu auladakum bimahabbatil aulia." Ajarkan kepada anak-anak kalian mencintai orang wali. Ini malam hari ini kita berkumpul, kita memperingati haulnya wali. Bahkan jar Habib tadi, satu-satunya sayyid dari orang Banjar nang bakubur di pemakaman Zambal yang kita hauli pada malam hari ini. Kada gagampangan pemakaman Zambal, puluhan ribu wali, bahkan kutubnya di sana banyak. Kada gagampangan lo. Beuh, mun handak baziarah di sana takuliling. Wali, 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 wali. Wali ja puluhan ribu wali. Kalau baziarah ka wadah kami, wala, wala, wala. Banyak wala. Itulah bedanya antara Zambal dengan di tempat kami. Banyak nang bungul, jadi ya kada kawa ai. Wala, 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 wala. Orang wali, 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 wali. Ini wala, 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 la ilaha illallah. Termasuk nang bapandir wala aja jua. Wala, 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 wala. Kada apa-apa, barisnya taka atas dulu leh. Mudahan suatu saat taka bawah, ya lah. Oh, masya Allah. Minta angkat, minta angkat lawan bubuhan sidin aja. Nya bubuhan Bahasyim ni doanya laju. Hati-hati pian. Ni bujuran to. Buhan Bahasyim ni pian bila pian wani katulahan lakas. Coba aja wani, huhuluti aja buhan Bahasyim ni. Bila aja buhan sidin gila, dasar gila pian. Tumat ja nyunyung-nyunyung tah timbuk nah. Hanya hati-hati. Lawan buhan Bahasyim ni jangan macam-macam pian, jangan banyak bacot. Hati-hati banar bujuran to. Ini bukan artinya bahasa apa-apa, ini bukan bahasa main-main. Memang kaya itu keterangan dari orang-orang tua kita. Ya, ini luar biasa nih. Apalagi pian diam di Banjar nih, ini wilayahnya Bahasyim. Makanya jar Habib tadi, Ammul Faqih buat dalam tawassul. Ini datu-datunya bubuhan Bahasyim. Ketika kita batawassul, kita diam di sini, kita parak di sini, jangan ditinggal sahibul wilayah. Sudah rancak ulun maulang-ulang, ulun maulang-ulang sudah rancak. Salah satu dari ulama kita, insya Allah beliau menyebutnya bukan karena nafsu. Ada empat pasak yang besar ada di Kalimantan Selatan. Empat pasak, dua Allah hadiahkan di Kota Madya Banjarmasin, dua Allah hadiahkan di Kabupaten Banjar. Di Kota Madya Banjarmasin, Allah pilih yang pertama Sultan Suriansyah. Beliau pintu gerbang masuknya Islam ke banua kita. Kemudian Allah pilih di tempat pian, Sayyidil Imam Al-Habib Hamid bin Abbas Bahasyim. Ini pasak nang ganal, Kalau pian diam di Banjar tapi maninggalakan nang di sini, katulahan pian. Luput lawan urang parak kada baadab, kada tahu dibasa ngarannya. Urang parak dilalui, badadahulu handak tulak ka mana-mana, nang di sini kada diherani, luput, luput banar. Dua ada di Kabupaten Banjar, Datu Kalampayan dengan Abah Guru Sekumpul. Ini yang dikatakan termasuk empat pasak besar ada di Kalimantan Selatan. Makanya kalau ulun pribadi dalam tahunan itu mengagendakan empat ini merupakan ziarah wajib ulun. Ulun wajibkan kepada diri pribadi ulun untuk ziarah keempat makom ini. Ya ulun sebut ini tadi. Empat makom ini dalam agenda tahunan ulun wajib ulun elangi. Selain daripada tuan guru dan wali-wali yang lainnya pun kita elangi jua. Ke sini kita biasa ziarah ke kubah di muka tuh. Biasa. Biasa bakandaraan dulu baziarah ke sini, bawa rombongan ke di seberang, bawa rombongan biasa. Bahari pakai sepeda motor biasa, lagi pakai Pino bahari. Sepeda kura-kura. Napa babuntut nang kaya kura-kura tu kan. Rancak ulun ziarah, ziarah, ziarah bahari basepeda motor kaya itu nah. Ya alhamdulillah berkat datu-datunya bubuhan sidin ya alhamdulillah mulai dari ban dua sampai ban ampat. Alhamdulillah mulai dari ban ampatnya halus muat orang balima pakai Yaris bahari, pakai Yaris itu sampai banjir di Kereng Pangi tinggalam mobil ulun tuh. Bulik dari Pangkalan Bun kada kawa, pokoknya jalanakan ya gigi satu sampai bangkak batis supir jajak. Kada tahu ai, pokoknya melintasi itu pang ngarannya kada wali, jakanya wali mau banyu baugah. Ngarannya wala nih hadangi banyu ai tatap. Akhirnya berkat tarandam banjir, mobilnya pun ada kerusakan dikit, kerusakan dikit, tapi kawa dibaiki, ulun jual. Alhamdulillah kawa baganti nang ada nih. Nah, kaya itu taganal jua, kata gancang jua bukahnya ribuan ya lah. Alhamdulillah. Semuanya berkat apa? Insya Allah berkat datu-datu bubuhan sidin ni, masya Allah. Barokah, barokah. Nah, maka dari itu ma'asyiral muslimin, yang Al-Fagir sampaikan nasihat untuk Al-Fagir sendiri dan untuk pian-pian sabarataan, kesimpulannya, mari kita mendekat kepada anak cucunya Nabi Muhammad. Mari kita jaga adab kepada anak cucunya Nabi Muhammad. Mari kita perhatikan anak cucunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ingat, ketika kita bisi anak, ajarkan cinta kepada Nabi, ajarkan cinta kepada anak cucu Nabi Muhammad. Jangan lupa mengajarkan membaca Al-Quran, dan jangan lupa pula ajarkan agar anak-anak kita cinta kepada wali-walinya Allah. Demikian ya ulun sampaikan, minta ridho, minta halal, minta maaf khususan kepada para habaib dan para syaraif, minta ridho lawan pian-pian sabarataan kalau ada tasalah, ada takhilaf. Demikian, mudah-mudahan kehadiran kita menjadi penyebab Allah ridho lawan kita. Kehadiran kita malam hari ini menjadi penyebab Rasulullah himung lawan kita. Kehadiran kita malam hari ini menjadi penyebab Allah kabulkan sabarataan hajat-hajat kita, hajat dunia maupun hajat akhirat. Kita doakan mudah-mudahan para habaib kita, para syaraif kita semuanya panjang umur, sehat walafiat, diluaskan Allah rezeki yang halal, mudah mendapatinya. Mudah-mudahan hajat-hajat para habaib dan syaraif dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.